Eesti riigis on mõnda aega juba tegeldud väärtusarenduse ja väärtuskasvatuse teemadega ja on olemas ka väärtusarenduse programm. Ja kui me seda loeme, kui me mõtleme nendel teemadel, siis on üks teema, mis on üles tulnud ja see on see, et kui meil on deklaratsioonid, siis sageli me näeme, et tegelikkus ei vasta sellele. Kui on sõnad, siis teod ei vasta sellele. Ja kooli üks põhiline väljakuts ongi see, kuidas luua niisuguseid eeskujusid, kes tõepoolest kehastavad neid väärtusi ja neid isiku omadusi, mida me täna võiksime nimetada vooruseks või vooruslikkuseks. Ja selle konverentsi üks töötubadest innovatiivne tähendusrikas kogudus kogukonnas tõi just selle momendi välja, et mitte ainult kogudus tervikuna, vaid ka kooliõpetajad, kooliõpilased, inimesed, kes töötavad oma elualadel, võivad olla eeskujuks, andes vihje, andes eeskujuga selles osas, et on võimalik elada teisit, on võimalik elada paremini ja motiveerid sellega ka teisi kaasa tulema. Nii et aitäh selle eest!